Ko mateni tauwe, de'na tu gaga bettu-bettuanna. Apakah to sugi, to matanre pangka'na, to macanti, to magaretta, ko mateni degaga lo male. Degaga makkeda pabbalinna, ya anu pak makloka, pak diboleh, degaga. Tidak ada lagi artinya. Yang meninggal itu apakah orang kaya, orang ganteng, tinggi pangkat jabatan, pada-pada maneng, seddi bawa asenna. Aga ero asenna almarhum, yakko makkunrai almarhumah, iyaro bawa. Beda dengan olokolo'e, manu'e. Maka satu saat mabbicara manu'e sibawa ana'na, makkeda ana'na manu'e, "Indo, magi ro idi ko lahirki naseng, ceddi bawa setta, manu'. Iyaro bawa setta idi manu'. Iyaro naseng tauwe, akko lahiri tabupa asenna. Wah, Muhammad Abdurrahman. Ko tabupa asenna, Ambo Dalle, Ambo Sakka. Kemana ni asenna rupa maddupa-dupang? Manusia." Makkeda indo'na manu'e, "Memang na, yakko idi ceddi metto setta. Tapi ita sike nasero to tauwe, narekko mateni, ceddi tu bawa asenna, ceddi meni bawa asenna ko mate, almarhum. Yarega almarhumah yakko mate." Ada orang dipasang oksigen, diinfus, ndak bisa. Ada juga keluarga kita mungkin sehat, magello watakkalena, tapi degaga teppu'e. Itu nulle berbuat baik. Ada orang sehat, engka teppu'na, desiga kesempatanna. Jadi tidak bisa melakukan kebaikan-kebaikan. Oleh karenanya, teman-teman lebih hadir. Yang kita rasakan pada hari ini, pada saat ini kita bersyukur, alhamdulillah. Iyaro dasa syukur, iyaro dasa syukur sidita iyaro engka di dewata. Contoh misalnya, di, wih, anu mamotoi, idi kasi na mamotoro mi, Pak. Alhamdulillah. Pak, iya kasi ulle mopo mammotoro, magi anu. Dena nulli massepeda, harus bersyukur ki. Kemopo ki, kemopo diwaku massepeda. Oh ya, anu kasi mammotoro ya massepeda ka, alhamdulillah. Idi nulli mopo massepeda, ya anu dena nulli jokka. Begitu. Alhamdulillah. Idi kasi jokka-jokka ki bawa kalena massepeda, mammotoro. Alhamdulillah. Ya anu kasi dena nulli tettong. Aku cara. Kasi di tettongi bawang. Magai, alhamdulillah, anu kasi dena nulle moto, leu bawang. Harum. Alhamdulillah. Aku carana kita bersyukur, Pak. Dinikmati, dinikmati, menikmati. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nanigi-nigi sukkuruki pappenyamekku, pabbereku, aga naseng Puang Allah Ta'ala, utambaiyangngi, kutambahkan nikmatku atasnya. Tapi nigi-nigi naseng kufur, de nasukkuruki pabbereku, magai naseng Puang Allah Ta'ala, issengngi azabku sangat pedih. Maloppo paccallakku, jadi sukkuruki, Pak, pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya, sukkuruki. ورسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Papuang malebbiki, silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoakku, orowane makkunrai engka ri laleng bola, makkotoparo ri saliweng bola. Mamuare'i nasaba addeppu-deppungetta iya wenniwe, saba nassabari napaturunni barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naweddingngi atuwo-tuwongeng ri linota, napabarakkakaki Puang Allah Ta'ala untuk pada salama mannennungeng lino lettu ri ahera. Tomatoa malebbiku engka hadir. Riolo de'napa namalampe aga tapaddakkattai wenni. Wellori ininnawa madecetta maneng tapaccinno-cinnongenni ati, ipangolo lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengkaki nato pada kiringangi bacana Suratul Fatihah, pahalana Suratul Fatihah, lao ri ale malebbina almarhumah Biasana. Nurusia, Nurusia Denisia. Nurusia Denisia. Mamuare'i nasaba bacana Suratul Fatihah, naengkai alena almarhumah yaddampengeng manengngi sininna dosana, nennia riterima sininna amala madecenna, iya-iyanna engkai pura nalaku-laku wettunna tuona ri lino. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى روحها المرحومة دينيسيا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Bapak Ibu hadirin jamaah Tazkiratul Maut yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi asukkurukeng maraja, iyanaritu engkatta ri wenniwe nato pada ruwa-ruwasiwi akkattana sahibul bait, iyanaritu acara Tazkiratul Maut dirangkaikan dengan mappatemma Akorang. Sitongeng-tongenna nia' madecetta nato pada engkaki mai, de'gaga lainna sangadinna iyanaritu riona Puang Allahu Ta'ala nato pada riakkattai. Riona Puang Allahu Ta'ala riakkattai. Engkaki sambungi iyanaritu silaturahimta. Nappani rello doangengngi alena almarhumah. Nappa diberikan semangat, dihibur keluarga yang ditinggal. Itulah hakikat daripada silaturahim yang dilaksanakan pada malam hari ini. Pertama, teman-teman lebih kongka hadir, insya Allah dalam waktu yang dekat, de'na namaitta dirapisi uleng Ramalang. Tinggal beberapa saat. Almarhumah tentu de'na narapi uleng Ramalang iya taungnge. Na biasa narekko makawe uleng Ramalang, biasa toni ro tauwe maddenne-denne kasi. Kita tidak tahu apakah ini teman-teman lebih kongka hadir makkeda irapi muka matu iya weh. Meskipun hanya beberapa hari, makkeda sipatang esso mani, limang esso mani, tapi de'na gaga jaminan makkeda irapi muka. Jangan sampai tappa motoki uleng Ramalang pertama, tappa maje-baje, labu. Makkoro alena almarhum kasi tahun lalu ke mopiro bersama dengan keluarga, anak, cucu. Nekia malam hari ini de'ni gaga. Beberapa hari ini memang, bahkan sebelum-sebelumnya, teman-teman lebih kongka hadir mangkalingaki kareba makkeda mate sita yanu, yang di, padahal kita udah ditunda-tunda kasi. Itulah kematian, teman-teman lebih kongka hadir. Kematian itu tidak bisa diundur. De'na wedding makkeda pura si, pura tu appuasang. Ndak bisa. Karena kematian itu memang semua manusia akan mengalami yang namanya sakaratul maut, atau malebbiku hadir. Pada-pada miki bawa arisangi, kita tidak tahu kapan waktu kita jatuh. Ya, pada arisangi dilo, dikasih asam meddu, itu tidak kita tahu. Begitulah kematian. Namun sebelumnya, teman-teman malebbiku hadir, sebelum kita berpanjang lebar, lebih riolo singgungi masalah ramalang riolo, nasaba makawe ni uleng ramalang. Aga ro uleng ramalang, iyaro diaseng uleng ramalang, teman-teman malebbiku hadir, 12 uleng napancaji Puang Allah Ta'ala, engka seddi uleng nakhususkangngi iyanaritu umma'na Nabi Muhammad. Syahru Ramadan, naseng Nabitta, syahru ummati. Uleng ramalang iyanaritu ummakku, ulenna ummakku. Uleng ramalang itu adalah tamu. Jadi ulenna ramalang, bulan Ramadan itu tamu bagi orang yang beriman. De'na pappada ko pappada idi menre'ki di Mekah, menre'ki umrah, menre'ki haji, idi mancaji tamu. Ya tosi ramalang ni alena tamu. Jadi iyatu tamue elo dilayani. Kita harus melayani dengan baik. Supaya apa? Makessing nasedding monro ri laleng pola. Iyanatu biasa narekko loni mattara magasenna tau lo maleppo, megani tau sitteri-teriang. Magai loni disale uleng ramalang. Pak tamu, makkotu tamue, ko engka tamu lokka di bolata dilayani dengan baik. Iyatu tamu narekko magello perasaanna monro ri bola, maka insya Allah terri tu kasi ko lo berpisah, terri. Magi magello ladde punna bola, tomatoa malebbiku engka hadir. Nekia terkadang to engka punna bola, de' sedding magello di ri sionrong. Magai. Weh, de' napuji micau, de' napuji mabbicara mereki. Aga senna ro maccerita-cerita, no, lokko matu di jama-jamanna, lokko matu di dare'na. Ketu to mappakkoro. Makanya itu naseng tomatoa riolo makkeda, narekko engka makkunrai, de' napuji micawa-cawa lokki bolana, aja muakkuli lokki bolana. De' itu nasu kopi. Magi sedangkan lagi cawana siladde pessui, apalagi ko kopi. Aro. Jadi, tiap itu tanra narekko engka makkunrai tabe, tomatoa malebbikku. Engka makkunrai de' napuji micawa-cawa, de' napuji magasenna rohe, senyum. Ya, iyaro dalle, mabela dalle. Tapi ko engka to dilokki di bolana, ko gello ko seddi pewa ada. Besi macabberu, cabberu, cabberu, insyaallah. Mabbarakka tu tunggal lino, insyaallah. Karena kenapa tomatoa malebbiku hadir, itu ko engka to lokki di bola itu tamu. Tamu itu ketika dimuliakan, maka akan membawa berkah. Jadi itu tamu ko engka lokki di bolata arennu-rennuki. Nasaba itu tamue, ya mana tu tamu ko lokki di bola, aga natiwi barakka. Barakka natiwi itu barakka. Jadi layanilah dengan baik, barakka natiwi. Akko medde'ni tu matu tauwe, tamue, aga si natiwi lisu, natiwi messu, natiwi mana sarata messu, natiwi mana sussata messu, termasuk lasa-lasa yang keri laleng bola natiwi messu, aro barakka na disengnge tamu, tomatoa malebbiku hadir. Alhamdulillah. Iya. Makanya datangnya bulan Ramadan kita harus bergembira. Selamat datang Ramadan. Alhamdulillah. Jadi matu ko tamani, kena pengumumanna pemerintah, makkeda insya Allah besok jatuh tanggal 1 Syawal, mappuasani, berarti mattaraweni wenninna. Insya Allah kita akan bergembira. Nah, mannia'ni koro, kita berniat selama 30 hari. Makkeda uniakangngi mappuasa siuleng karena Puang Allahu Ta'ala. Siuleng metto manniaki. Magero maknanya siuleng? Nasaba jakkiammengngi matu mappuasani, diallupai moto manre subuh. Oh, dena tu dannia. Na iyaro derresengngi mappuasa, engka niatna, ya, niatna. Nah, iyaro rukunna. Jadi mannia memang ni siuleng. Kapan tidak bangun, maka pura mettoni mannia. Jadi siuleng jadi nalamana, tomatoa malebbiku hadir. Selanjutnya, tamu itu ketika berpisah, persis apa yang pada malam hari ini keluarga almarhum rasakan. Berpisah dengan orang yang dicintai. Berpisah ni suara sama mic. Enggak suara. Mic. Bluetooth mode. Waiting for connection. Ya. Berpisahnya seseorang yang dicintai pasti magaki ro perasaan, terriki pasti. Almarhumah waktu namate pasti keluargana terri. De naccangi Nabitta terri, de naccangi. Iyaro naccangi Nabitta, iyanaritu meraung-raung. Bahkan nakape-kape ujunna. Wah, luar biasa ditepeddina. Itu nakkoro, yang itu yang dilarang, yang dilarang itu yang seperti itu, meronta-ronta. Ya, massolla-solla. Sampai naggapo-gapo ngale, itu yang dilarang. Tapi kalau sebatas menangis, de namagaga, Pak, Nabitta makkuto. Ya, waktu menangis, waktu Nabi meninggal, apa namanya, meninggal istrinya, ya menangis Nabi. Apalagi bangsa ini, tidak dilarang menangis, tidak dilarang. Teman-teman lebih hadir. Lalu apa yang menjadi pelajaran? Bahwa orang yang telah meninggal itu tidak akan pernah kembali lagi. Tidak akan pulang kembali seperti ini malam. De nawedding lisu. Karena berpisah nih. Bayangkan sih, Pak, Ibu. Coba kita bayangkan. Ko mateni tauwe, de tu gaga bettu-bettuanna. Apakah to sugi, to matanre pangka'na, to macantik, to mageretta, ko mateni degaga lo male. Degaga makkeda pabbelina, ya anu Pak, Mak, loka, Pak, di boleh, degaga. Tidak ada lagi artinya. Yang meninggal itu apakah orang kaya, orang ganteng, tinggi pangkat jabatan, pada-pada maneng, seddi bawa asenna. Aga ero asenna almarhum, yakko makkunrai almarhumah, iyaro bawa. Beda dengan olokolo'e, manu'e. Maka satu saat mabbicara manu'e sibawa ana'na, makkeda ana'na manu'e, "Indo, magi ro idi ko lahirki naseng ceddi bawa setta, manu'. Iyaro bawa setta idi manu'. Iyaro naseng tauwe, akko lahiri tabbupa asenna. Wah, Muhammad Abdurrahman. Ko tabbupa asenna, Ambo Dalle, Ambo Sakka. Kemana ni asenna rupa maddupa-dupang? Manusia." Makkeda indo'na manu'e, "Memang na, yakko idi ceddi metto setta. Tapi ita sike nasero to tauwe, narekko mateni, ceddi tu bawa asenna, ceddi meni bawa asenna ko mate, almarhum. Yarega almarhumah yakko makkunrai. Ko idi naseng indo, ya tosi naseng idi manu ko mateki, nappai matebbu setta. Menengka, ita sike ko mateki, popo ayam, ayam rica-rica, ayam geprek. Kemana itu asenna? Iya. Ke berguna, bermanfaat. Tapi rupa tau ini gak ada manfaatna ko mateni. Aro Bapak Ibu yang saya muliakan. Malam pertama, coba bayangkan. Malam ketiga di dalam kubur itu. Kalau malam ketiga, iyaro jantungnge malleppuni, maddara-darani. Malam ketiga di kubur. Malam ke-10, tabbukka manenni ro kalukue. Iyaro doa gasenna, gemme'e tabbukka manenni pole di batok kepalae, pole di tengkorae. Iya manenna iyaro dagingnge campu maneng. Nanre manenni aga senna ulate. Bayangkan, de gaga bettu-bettuanna. Dan pada hari itu, di yaumil akhir itu banyak orang yang berkata, aga naseng, ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Bah, dalam surah As-Sajadah. Aga naseng tauwe? Makkedai, mengerikan, sungguh sangat mengerikan. Orang baru sadar di hadapannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng, "Rabbana absarna," e Puang, absarna wa sami'na, wangkalingani Puang. Farji'na, palisuka Puang, palisuka. Na'mal shalihan, eloka pigau deceng. Na'mal shalihan inna muqinun. Mateppe'ka Puang, yakinka Puang. Tapi de'na gaga, Pak, de'na gaga laleng ko mate. Banyak orang yang mau kembali. Untuk aga elo pigau deceng, tapi de'na gaga wettu. Bayangkan teman-teman lebih kungkari. Tidak ada lagi waktu. Jadi oleh karenanya pada malam hari ini syukurki dari Allah Ta'ala. Banyak hal yang bisa kita lakukan, Bapak Ibu, banyak. Iwe riasengnge amala, tennia mani tu bawang sempajang, tennia, tennia mani bawang puasa, tennia, tennia bawang zikiri, tennia. Apa yang kita niatkan dalam bentuk mendekatkan diri kita kepada Allah, ibadah senna. Termasuk pada malam hari ini kita berniat makkeda loka-loka kesina bolana silessurekku. Untuk aga? Loka-loka marengkalinga ceramah, loka-loka pagadeceng silaturahim, hubungan silaturahim. Iyaro biasa. Karena Allah itu ibadah. Apalagi ko manniaki, makkeda tudang-tudakku Puang. Niakku madeceng lillahi ta'ala, insya Allah pateppangka pahalana lokka tomatoakku. Wedding, alhamdulillah. Tudang-tudangki massikkiriki, bacaki Al-Fatihah, eh Puang, pahalana ini suratul Fatihah kiringang lokka tomatoakku. Lettu, insya Allah. Massidekkeki engka duita 1000, 2000, massidekkeki atau engka anak diponci, pahalana 2000 ye, kiringang lokka tomatoakku. Alhamdulillah, lettu. Makkoro carana tomatoa malebbikku. Banyak hal yang bisa kita lakukan, betul ladde. Tapi parellu parissengekki makkeda, kadangkala iyaro idi, Pak, tabe. Mabbiasani ro massempajang, mabbiasani ro mappuasa, mazzikkiri, massumbang dan lain sebagainya. Tapi ternyata cappu maneng iyaro mala puri paddeppungeng. De disadari. Mennengngi makkedaki anu, galong, atau kaga senaro, kollang. Pura diteppangi wae. Oh, pennoni. Ternyata loki pake cappu waena, magai bocor, jadi semakin pole tega messu. Begitu juga hakikatnya dengan amal perbuatan yang kita lakukan. Contoh misalnya, contoh ini, contoh di tadi. Misalnya ro, koki di pasae, ya, koki di pasae. Tomatoakku puraki mabbalanca, melli kaju di tomatoa kasi, tabe po caga lima nutta ile kelorota, sianu na, 2000. Oh, jalannya 2000. Ah, setelah dikasih uang 2000, kan 5000 duita, lo di 3000. Makkedaki, aja napa kok itu? Ah, ini adalah ihsan asali. Amala mallinru sendiri. Ah, amalata iye. Yang penting, ko puraki maggo mappakkuro, basani ya teman-teman lebih tenya aga senna hanya upalettukaki. Ya magalo seddi ko mabbereka na langsung kepada orang yang bersangkutan. Daripada koki diaga senna rohe, kadangkala tu engka paccelenga-celenga di diaga senna berita tanae, passumba-sumba. Desa di desa makkeda, iya nye dehe, nalamoga atau kami mana tungka apa itu haji mana. Nah, kan kita tidak tahu. Ya, ko disseni makkeda, layak dibantu, kita bantu. Pakkoni tu denre, koni tu 5000, pakkoni tu ala. Ako puri no, adde'ni magatti. Aja si dia cerita. Mana kena telaka? Dene tu ya, apa metro ya? Utu upuji metto mabbere ko mabbere tuttuka. Riolo ko na riolo, natambai, natambai, cappu masa de gaga pahala. Cappu. Ah, lettu siki matu di bola ero, maccerita siro denre makkeda mbe janu, pole ka, pole denre mabbalancu kena puli suaka bang. Tapi diangkaling cedde, tappa lo sikiro, aga nasa denre, aro cappu si. Tania, tania tu, engka denre napona, aga denre, karena siloki mangkalinga. Ero pacappu maneng amala. Cappu maneng, tabe. Banyak amal-amal yang kita lakukan, pattongaki banyak. Sikiri-sikiri, tahu. Ditiwini rodo aga senaro, cicing-cicing sikiri-sikiri ini dipakai lo ke di pesta itu, oh, nangka yasin, subhanallah, subhanallah. Orang mau melihat, oh, anu, anu, paha, soleh, paha. Iya, aku balik pesta lah tu di bola, taro nih. Ya kan, menpuji. Makkeda tau, makkeda, kesesa, makkeda, ku iyaro de tu mata, aga senna ko selle, ka selle mana motoki, Pak, ini. Selleng. Ero sellengnge, ita-itani sige matu, yako loni manu tauwe, maga senna. Eloni malleppu, oh, kemanani tu? Napake manenni tu sandala barunna, wah, rok baru, maga senna ro, talku baru, sejadah baru, pake maneng? Gigi baru. Iseng. Loi baru. Waiting for connection. Cek, cek. Jadi, napita maneng. Aga tujuanna lokka koroni maga senna malleppu, apa maruatu malleppu tu. Oh, ternyata ero pake baru no mana pada pitangi. Selleng, makkoro selleng, ini dikasih. Tapi kalau ki mita to mateppe, ayo lokka di masuk punya subuh. Kemana itu to mateppe koro? De maneng tu iyaro denre lokka mappitangnga, naburani Allah Ta'ala ko maneng pakeang. Nah, itu biasa. Teman-teman lebih buka. Jadi, biasanya amalan banyak yang bisa kita lakukan. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Dan yang itu bama kena sempajangi. Pak, upalettukaki teman-teman lebih. Maka dia itu sempajangi. Degaga jaminan. De dijamikki makkeda, iya ko idi tabe, tomatoakku matinulu ni massempajang, makkeda, engkana jaminan tama tu suruga. Ko sempajatta lo dinilai, depa gaga mulle maddapi riolo, samanna Nabitta luar biasa batena massempajang. Iya idi massempajang, coba sigi mappammula ro massempajatta, lettu makkokkoe. Kira-kira engkana nulle pastika makkeda naterima sempajakku, ye, Puang Allah Ta'ala. Nulle ro de gaga. Pak, nulle carata memang massempajang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Aro. Atau kadangkala massempajangki nasaba massemangi lo maccuri pilengnge, tama tu wettue. Aro. Pali koni bama di lona televisi, pallepa sejadangnge, menonton toni sambil massempajang toni. Aro teman-teman lebih kungkahan. Iya, jadi tetap ada kesempajangnge. Ya, pada kesempatan. Banyak orang yang sholat tadi. Di hari kemudian nanti ada orang yang berkata, "Ya Allah, eh Puang, tegi pahala sempajakku Puang, tegi pahalana sekkeku Puang, tegi pahala sedekahku, zikiriku Puang." Aga naseng Puang Allah Ta'ala makkeda pura manenni mebbu puri lino, de nagaga makkokkoe. Aga maksudna? Oh, ternyata pale ko massempajangngi, elo badi tangnga. Mau dapat pujian, ya, anu meti dulu massempajang. Aro bawang, marennu de sedding, pa idi tabe, idi rupa tauwe. Makkunrai urane pada-pada mana bettuan. Suka disanjung. Suka disanjung, suka dipuji-puji. Pak, bayangkan tu ko mappake-pake ki, de gaga laleng ko mappake ki, pasti loki mendapatkan pujian, loki mendapatkan sanjungan. Makkeda cantik bajunna yanu. Menre, menre itu longi. Kan begitu. Begitu juga orang yang sholat, ada yang sholat seperti itu mendapatkan pujian, berzikir, mendapatkan pujian. Jadi Allah sudah dapatkan di dunia, di akhirat degaga diruntuh. Aro teman-teman lebih kungkahan. Ya, betapa banyak di antara kita sholat pun de' namadeceng, Pak. Magai massempajakki lengi dingerang. Allahu Akbar. Ih, tegi dingerang. Tarunci motorokku. Allahu Akbar. Sama nasa di Pak di tasemu. Aduh. Lapor sampai terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita wana ke mulai mutar. Coba bayangkan, coba. Jadi selama kita sholat tidak pernah ingat Allah. Aga pale ingat kunci motor di kita. Apa kok? Coba bayangkan. Jadi sholat itu beda gitu seperti lo dia. Makanya yang paling penting di dalam kehidupan dunia ada tiga hal. Tellu bawang menjadi muhasabah kita pada malam hari ini termasuk alim. Apa yang pertama? Pertama adalah kebahagiaan. Apa itu bahagia? Bahagia itu adalah orang semua ingin merasakan kebahagiaan. Di anak-anak, dewasa, atau matolo, anak bahagia. Ya, ko anak-anak, bagaimana cara bahagianya anak-anak? Lo kamaccule sibawa sibuanna. Engkai wede-werengi accule-cule. Itu bahagia sekali tu anak-anak. Apalagi ko diala HP, dia pasangan HP. Bahagia ladde narasa tu anak-anak. Orang remaja, bagaimana kebahagiaannya? Oh, bagaimana kebahagiaannya orang remaja itu? Siruntu'i lawan jenisnya. Aro? Loki maccule. Tapi kadang-kadang juga, Pak, tabe. Ada anak itu, engka anak-anak lebih bahagia naseng di ko di saliweng bola daripada di laleng bola. Magi di laleng bola e, wah, dena tenang. Pak, ero makna, sebab bapakna Muhammad liwa lesi mappangewang. Degaga sudena pangewang, jadi ro anakna dena bahagia di laleng bola, kututu bali saliweng. Nah, remaja yang sudah mendapatkan pasangan bahagia. Orang yang sudah pengantin karena benena bahagia. Apalagi yang sudah punya anak, alhamdulillah, bahagia rasanya. Ya. Ada orang dapatkan pekerjaan, dapat jabatan, alhamdulillah, bahagia rasanya, bahagia ladde, ro. Tetapi tidak semua orang bahagia tenang, de. Nah, yang kita inginkan adalah tenang. Selain bahagia, lebih tenang. Aga yaseng tenang, coba. Engka tau, engkana anakna. Oh, bahkan iro jama-jamanna, alhamdulillah, luar biasa jama-jamanna anakna. Oh, matanre pangka'na, jabatanna luar biasa. Ya, istrinya cantik. Tapi dena tenang, magai. Wah, bini cantik, tapi liwa lesi manenna. Mala liwa lesi manu, liwa lesi macai. Wah, luar biasa. Jadi dena tenang. Anakna, ada orang ada anaknya, tapi tidak tenang. Magi anakna Muhammad, Pak, panarkoba, Pak sabu-sabu, Pak boto, dena tenang. Haro. Ada orang yang tenang, bahagia, tapi dena barakka. Dena barakka. Magi dena barakka, tapi betapa banyak orang yang tidak berkah kehidupannya. Kenapa bisa? Contoh, Pak, Bapak Ibu yang saya muliakan. Contoh. Aga we diaseng barakka. Iyaro diasengnge barakka, kalau rezeki itu bisa dilihat. Ya, bisa dilihat. Kalau berkah itu tidak bisa dilihat, tapi kita bisa merasakan. Ya, termasuk koro pappenyameng. Pada lona iye, iya, alhamdulillah iye. Anu halal iye, halal maneng iye, halal iye, halal. Tapi iya, betul nak barakka ya, kuma keripanna punna bola, tanre ni, ai, mak barakka ya. Pada denre nanre maneng ro he. Itu halal maneng dianre ro, tapi ko depa nakkeda punna bola, tanre. Ai, depa na halal asenna, depa na barakka, iya, betul moro barakka na. Bahasana ko melliki di pasae, melliki di pasae. Iya ko tu nak barakka, ko rido iyaro pabbalu e, idi rido to. Ai ko tu moro barakka e. Tapi ko makkeda, siaga ini ye. Iye, sianu 2.000, mana kesuli? Dena barakka. Namo siaga napau, ya ko rido ki, bah, ulleni sikonatu. Iyaro moro barakkana. Ye, ye idi dega barakka teddengi. Dalanni 2.000 di lomopa. Sebbuna wena. Mana kesuli? Haro, ditawari mopa. Sianu na pale, 1.500. Ujana. Disebbuna. Iya, Pak, itu pale sebbu. Dialani sisebbu, eka berarti silambace, malah si cuma Muhammad. Oh. Ketipa. Dega barakka, itu barakka, no, pi ko sulina daliang, Ibu. Ya, ko macenning atitta, liang macenning to, ko tu monro desa barakka. Itu sebarakka, tania sulireng, tania ganna. Namo pasu, ya, ko idi melliwi. Insya Allah, itu desa barakka. Nah, jangan sombong, tidak boleh kita sombong. Makkedai, Pak, iya diasengnge sombong. Bagaimana itu sombong, teman-teman, lebih kung hadir? Yang disebut dengan sombong itu ketika memiliki pangkat, memiliki jabatan, engkana asugirenna, engkana onrong-onronna, pakaianna masuli maneng pakaianna. De'na magaga. Bagaimana? Iyapa nariaseng sombong yakko natu-natunai tauwe. Aga itu pakaianmu? Sempo, Pak. Palsu to, Pak. Jadi minta bajukku hi. 300.000. Ini sombong. Ini de' wedding. Iko pada-pada ki tudang. Kecuali ko makkutanai. Siaga ini bajutta. Iya, begitu. Nama siaga ini. Sempo mo. Pakkoniro purani jadi dijelaskan si. Pak, biasa orang dijelaskan maneng. Sianu ini 500.000. Semu, Kak, dia anu beli toko anu. Wah, betul beli. Pernah jelaskan. Ini yang disebut dengan sombong. Wah, ada orang ko kilo ki bolana anak, lo ke ki bolana bertamu. Oh, wah, sombong. De'na sadari alena. Taddanna maneng ro appalanna. Magai tanai, igana anak-anakku iya. Ko dianu massikola, siaga ni jus napalai. Nasabara maneng anakku ya, mempa riolo kasi tomatoakku maneng-maneng. Wo, najelaskan ma, tidak perlu. Tidak perlu, cappu ba pahalata, Bu. Cappu maneng pahalata, makkiro modele, cappu maneng ni. Tidak usah kita jelaskan orang. Ke gambar-gambar Mekah korota biasa di bola biasa ada. Bu, cantik tu gambar Mekah, iya, cantik, Kak, biasa beli Mekah. Boleh aku kita tuh tettong Mekah, Kak, udah jelaskan sih. Aja mau jelaskan nih. Cappu pahalae. Wih, cantik tu miongi. Oh iya, memang miong anggora, siaga lagi 12 juta. Ah, tidak usah dijelaskan. Yang biasa-biasa saja kehidupan itu tidak usah dipaksakan. Nah, itaki tu Puang Allah Ta'ala, iko maggo madecengi Puang Allah Ta'ala, itaki Puang Allah Ta'ala. Tidak usah orang lain yang memberikan pahala buat kita. Jangan. Allah yang memberikan pahala untuk kita. Ye, namo siladdeki suju ko makkiro carata, siladdeki mappuasa ko makkiro carata, siladdeki marello doa ko makkiro carata. Degaga bettu-bettuan, teman-teman lebih buka. Jadi untuk itu, marilah kita hidup bahagia saja. Disukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Syukur atas nikmat. Ya. Karena iyaro riasengnge nikmat pada-pada iya wenni, alhamdulillah, paka ki tudang-tudangi, alhamdulillah, pammase maneng he, nikmat maneng he. Ada orang di rumah sakit kasina, dirette ajena, ya, dia beriman, tapi dengan kesehatanna. Harus. Nggak bisa keluar untuk ke masjid, de nelo ke dia, dia ke sana, de nelo ke dia. Mattarawe mage, sudah diamputasi kakinya. Nah. Ada orang dipasang oksigen, diinfus, nggak bisa. Ada juga keluarga kita mungkin sehat, magello watakkalena, tapi degaga teppe'e. Kita nulle berbuat baik. Ada orang sehat, engka teppe'na, de siga kesempatanna. Jadi tidak bisa melakukan kebaikan-kebaikan. Oleh karenanya, teman-teman lebih kungkade, yang kita rasakan pada hari ini, pada saat ini kita bersyukur, alhamdulillah. Iyaro riaseng syukur, iyaro riaseng syukur sidita iyaro engka di dewata. Contoh misalnya, di, wih, anu mangotoi, di kasina mammotoro mi, Pak. Alhamdulillah. Pak, iya kasi ulle mopo mammotoro, magi anu, dena nulle massepeda. Harus bersyukur ki. Kemopo ki, kemopo di waktu massepeda. Oh ya, anu kasi mammotoro ya massepeda ka, alhamdulillah. Jadi nulle mopo massepeda, ya anu dena nulle jokka. Begitu. Alhamdulillah. Jadi kasi jokka-jokka ki bawa kali massepeda, mammotoro. Alhamdulillah. Ya anu kasi dena nulle tettong. Aku cara. Iya, kasi di tettongi bawang. Magai, alhamdulillah, anu kasi dena nulle moto, leu bawang. Harum. Alhamdulillah. Aku carana kita bersyukur, Pak. Dinikmati, dinikmati, menikmati. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nanigi-nigi sukkuruki pappenyamekku, pabbereku, aga naseng Puang Allah Ta'ala, utambaiyangngi, utambahkan nikmatku atasnya. Tapi nigi-nigi naseng kufur, de nasukkuruki pabbereku, magai naseng Puang Allah Ta'ala, isseng azabku sangat pedih. Maloppo paccalla, jadi sukkuruki, Pak, pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya, sukkuruki. Nullero pada-pada ro diruntu 200 sebbu, pada-pada ki mabbalu 200 sebbu diruntu. Alena 200, idi 200. Nekkia de na pada-pada pappenyamenna. Magai, idi alhamdulillah. Runtuki 200 sebbu, alhamdulillah, masya Allah, sukkuruki. Alena 200 sebbu, pada-pada diruntu. Nekkia alena napake maddottoro. Napake anakna make meddu. Luar biasa. Jadi apa kau rasa bersyukur, sukkuruki. Jadi syukur itu luar biasa, Pak, Ibu. Jadi, teman-teman lebih ku kehadir. Seddi akuru kaminang maloppo iye wenni. Napileki Puang Allah Ta'ala untuk hadir ko menni untuk marengkalinga. Untuk aga loki tambai paddissengengngi? Untuk aga? Iya manenni matu manci boko-boko, mana matu lisuki mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, diattamakini sedde ri rese-resena amatengengnge. Tapahangi madeceng, Pak, Ibu. Iyatu makkeda ko tolong lisu, Ye, iyatu ko engka mobbiki, mesti disseng makkeda iga mobbiki. Ye, pa ko engka mobbiki, dobbita, dikobbita, lokka maniki, iga namisseng ternyata loki pele nasolai. Coba. Begitu juga orang meninggal. Kenapa orang meninggal itu sessa? Magi to meninggal lo mate masessa? Nasaba de nisseng makkeda iga mobbi. Karena matu nita malotong mapute, oh, kemana? Bingung ni, tega lo naccueri. Pada tu ko ini kalau ke terminal le. Ayo, ayo, naik, naik. Iya, ki bingung ki sedih pada bisa. Ko menre bawang ni, natiki masalah-salah. Menre ki di Makassar bisa, ya tiwi ki, lettu insya Allah. Oleh karena itu, teman-teman lebihku perlu disseng. Pertama adalah, diliseki aleta nasaba paddissengeng. Pa iyatu paddissengengnge degaga lainna sangadinna sentere, cahaya. Al-ilmu nur. Ilmu itu adalah cahaya. Cahaya yang membuat kita bisa berjalan. Kenapa bisa kita bisa berjalan di sana? Nasaba kita punya mata. Makkitaki. Kenapa mata ini bisa melihat, bisa memandang? Karena ada pantulan cahaya dari hati ke mata, sehingga mata bisa melihat. Bulan kenapa bisa terlihat ketika malam? Karena ada pantulan sinar matahari ke bulan, sehingga bulan bisa terlihat. Mata bisa terlihat, melihat karena ada pantulan cahaya. Lalu pertanyaannya, kenapa itu orang magi ro tauwe, tomatoa nagoro anakna, nauno anakna? Awi, nauno anakna, kenapa bisa? Namakkita matanna, materra pakkitanna, kenapa bisa? Ternyata degaga cahaya di matakkalena, degaga di atinna cahaya, sehingga iyaro mata de nakkita. Tongengngi malluang-malluang matae, makkita nekia, degaga cahaya, tidak bersinar. Nuno. Ada orang membunuh keluarganya, adiknya dibunuh, ditusuk, ada orang tua dibunuh oleh anaknya. Kenapa bisa? Padahal matanya melihat, karena hatinya tidak ada cahayanya. Ada orang kita lihat di berita, bahkan kita sering mendengar, bahkan melihat secara langsung. Ya, rombe uta. Nah, yang bisa lelengi, bisa topo ya, bahkan ada orang buta, tattutu matae, he, kenapa kurangi? Itu carana rena kita. Oh, cahayana materrang. Aro teman-teman lebih. Ini kita bagaimana? Mata taihi, materrang mana ki? Bagaimana? Kalau ada orang yang materrang matanna tapi masih suka mengadu domba, Pak, iya betul tuh ini makko betul selleng matoki biasa ngaleta tuh, Pak. Matinulu ki lo masiji, matinulu ki lo ke diganti aga sana maringkalinga ceramah. Tapi kadang-kadang betul ini mappasilettu-lettu, ini mappasijaja, ini matolo mappasi, wah, pada ini matolo masilessureng lo sigajang, lo sibetta sibangkungi. Aro, oki digalungi maddare, digalungi si lo diala di kaedi, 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 kaedi. Wah, pertola tanah-tanah si Jakawang, si lo diatikkeng. Masya Allah. Padahal ini kita punya mata, tapi ini de namakessing. Oleh karena itu, teman-teman lebih ku hadir, ketika kita ingin sakaratul maut, kemana ri monro passessahi, paccallangi, dipitakki. Ada orang yang sakaratul maut sampai 3 malam, ada sampai 5 malam, bahkan ada sampai 1 minggu. Sessa pakasi. Nah, ini doakan. Ku kamu itu matuatta ila doangan itu matuatta. Gellona narekko tomatoanna lo mate, alena lo sendiri. Ma acueki ma. La ilaha illallah, dibisikangi mata syahadat. Nasaba makkeda Nabitta, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Man qala la ilaha illallah akhirul kalami dakhalal jannah." Nigi-nigi puada kalimat la ilaha illallah, paccappureng bicaranna, tamai di suruga. Magampang mani po la ilaha illallah, de disseng matu idi makkeda dulle muga. Tapi gellona rekko anakta sendiri pasyahadat, masya Allah. Ada saya punya keluarga, alhamdulillah, diberi tu pamasero. Magai, waktu tu anakna. Banyak anaknya waktu dulu sekarang tuh mau kemana nih anakna mangaji, makkadu de na kena pettu rumah ngaji. Masya Allah, luar biasa. Mupu pa. Mupu pa. Ini de disseng makkateki matu mate. Pa iya to matengnge tak gattu to pole abbiasangengngi. Magai mabbiasaki mannanna majjoro. Mateki de gaga no seddeta. Anakta sendiri de nelo. Makku pebettu segge, pesekkang. Coba, tergantung kebiasaan. Engka to mate ko di maki galungnge nasaba paggalung tommi. Majjumatu ko mati ko maddakkala. De ga biasa sempajang. Insya Allah. Mate ri tattanae, pabbala. Mate dewana kalukue, aga pakkempe kaluku. Mate di tasie, pabbagang. Tergantung kebiasaan. Ada orang pergi ke masjid, masya Allah, ada di dekat rumah. Elo lo massempajang di masjid ke sini. Dalam motor, saya mendengar kabar beliau dirujuk ke Makassar. Saya bilang ini syahid. Kalau lo massempajang. Jadi dia dissei yang sampai loki mana nuna pona tawe, tappa nagappo ki, mate ki ya. Mate aga senna, mate konyol senna. Bayangkan coba. Tomatoatta sendiri, masya Allah. Makanya itu, Pak, satu program itu. Ko mate tomatoatta idi anak-anak e, gellona ro diprogramkangi, aja'na mabela dilemme. Aja'na mabela dilemme, supaya engka wettutta dua kali sebulan lo keki celle-celle. Bahkan setiap hari lo keki tolo-tolo. Kesibuakku makkeda de ke pemagal. De napa pemagaga, de lo ke Pak Ustaz. Kak di magello, berarti ko lo keki. Bayangkan si ko mattelepon banata. Nah, halo, tegaki, kakak di rumahku e. Tapi gellorengku, langsung ki cedena lo ke mata. Ima langsung majjama. Anu tu keren, luar biasa tu, tomatoa ini luar biasa. Iya tu tomatoa tennia makkeda sugi bana, tennia. Anak yang sukses itu, iya ko malasa tomatoanna. Engka anakna sendi, engka cedde lo ke anakna pesse-pesse magaki, magaki, sehat-sehat muki, alhamdulillah. Luar biasa itu perasaan tomatoa. Daripada siangkalinga bawang, pangkatu tu makkokkoe iyaro tomatoa e. Magello nasedding ko tega anakta, ko dia majjama luar negeri tega, ko di Polres, ko dia buah, sekalina mate, manrasa-rasa, sibuk maneng anakna, de gaga jampangi. Terpaksa ni tetangga, mate ni tetangga to mate. De lisu, kenapa? Sibuk anakna, maga lupai. Bukan itu, anak yang sukses itu, ya ko dia anakna tomatoanna kasi malasa, alena sendiri lo ke jampangi. Alhamdulillah. Luar biasa ko mate ni tomatoatta, ini sendiri lo. Makanya disadar ki dia anak ini lepong anak. Iya, sadar. Kada tomatoatta luar biasa. De nulle mita deceng, narekko madoraka ki tomatoatta. Makanya maka di hadis Nabitta, ya, aga naseng hadis Nabitta, ridha Allah wa biridal walidain. Sukhtullah fi sukhtil walidain. Riona Puang Allah Ta'ala tagattungi pole riona tomatoae. Murkanya Allah tagattung to pole murkanya tomatoatta. Itu madoraka ki tomatoatta. De nulle mitai, de nulle mimmu bono suruga, Pak, de nulle. Biasa tu engka to magi, jama-jamaku kasi cedde-cedde, masalah si cedde-cedde magasi. Nulle jaji madoraka ki lo tomatoatta. Addampeng ki tomatoatta. Mungkin masih ada kesempatan, terutama berdoa, berdoa untuk orang tua. Ketutu makan mana, ketemu tomatoakku. Bagaimana cara? Dek namagaga, kirimkan Al-Fatihah, pahalanya dihadiahkan untuk orang tua tak masih hidup. Harus. Ya ko hari Jumat, moto mana tu tau ya kuburu. Bangun semua. Akan siapa? Paddoangeng. Doa makanan. Menre mimbar Pak Imam. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un alim. Puang, addampengengngi siadatta, Puang, addampengengngi. Muslim laki-laki dan muslim perempuan, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, baik yang masih hidup, baik yang sudah meninggal, laki-laki ataupun perempuan mukmin, addampengengngi Puang. Iyaro na, iyaro mana kasi moto nasappa nanre-anre. Tapi ada juga orang tua, weh, dena perlu ko makkoro massappa mangga siladde. Magai, engka pak di munrinna anakna selalu kirimkan bacaan Al-Fatihah. Tungke-tungke massempajang, eh, Puang, pahalana Al-Fatihah ku ya ukiringan lo ko tomatoakku. Al-Fatihah. Lettu. Insya Allah. Tapi aku ini deh, belum tentu ini deh, pole de lo dangan almarhum makasih. Iko pelena, nama sigi Puang Allah Ta'ala lettu. Tapi kalau tidak, ya minimal kita sudah doakan dan pahalanya ini matomma. Tapi kalau anaknya, insya Allah lettu. Delo, tomatoatta. Pasyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Ini bisa. Kalau kaki macam itu mati, bacakan, doakan. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Pokoknya belum yang kasi amatengenna. Doakan, Allahumma hawwin alaina fi Beda cerita bahwa kalau ki makkoro tu mate, deh, kita ambil manfaat. Kalau mana ki makkoro matu ini, tenang semangat. Oleh karenanya, teman-teman, lebih kungkadu pada cewek silaturahimta. Ya, salah satu yang bisa membuat kita ini selamat adalah silaturahim ini. Aga dasa silaturahim? Ya, dasa silaturahim, sila itu adalah hubungan. Hubungan. Rahim itu hanya dimiliki adalah kaum perempuan. Rahim itu rasa sayang, cinta, kasih. Alena ba makkunrai punnai sipa'na Puang Allah Ta'ala, itu maha rahim. Engka tu rahimnya, teman-teman, makkunrai. Makanya itu cintanya terhadap perempuan dengan laki-laki berbeda. Beda ladde tu idi, iyaro makkunrai karena sayangnya terhadap anaknya berbeda dengan idi makkunrai. Aga beda itu sih, kurang disuruh menggendong anak, mappere, paling tanre 10 menit, dia nak 5 menit apa jalan nak muhin, lo kalau ko seliu. Tapi orang tua perempuan, bayangkan tengah malam motor si kesi, engka aga senna nama, tapi si motor, si motor si. Luar biasa cintanya. Makanya kita seorang suami juga sayangilah istrita. Ya, mudah-mudahan, karena memang di dalam dunia ini ada namanya surga. Di mana letaknya? Di rumah. Ya, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Teman-teman, lebih buka hadir sebagai kesimpulan. Simpulkan ini. Bapak Ibu yang saya muliakan, de' nami pertama puasa, jangan pernah kita saling mencela, menghina, jangan. Boleh jadi orang yang dihina itu adalah orang yang baik. Karena semua orang itu ada perjalanannya, Pak. Boleh jadi maka marsegga iro manu iro he. Boleh jadi sadar matu tapi ini maja. Nah, makanya suatu saat ada seorang perempuan dalam satu kampung, itu pekerjaan pekerja malam. Makkunrai betta, ya manenna tu di kampung ini makkeda itu bettai. Bahkan kasi ko mate ni, mate ni ro to mato aga sana makkunrai bettai he. Mate, degaga lokka cemme, degaga lokka manui. Magai nisseng te makkeda to bettai he. Mate. Ternyata rahasia Puang Allah Ta'ala, takdir Allah berkata lain. Wettunna pura dilemme, tappa mabau kuburu'na. Ellaba tau makkeda, "Iyana kuburu, Masya Allah. Bau pa tu." Kani keluar, kani dari sahabatna. Lokka memberi kesaksian, saudara-saudaraku, taissengngi naseng, tongengngi makkunrai, nasaba wisseng ladde sibawa ka makkunrai betta. Nekiya 1 bulan sebelum meninggal, de'pa namate. Toba ri Puang Allah Ta'ala, tatterri-terri 1 bulan itu bertobat, degaga missengngi. Akhirnya, kodrat Allah mabau kuburu'na, Masya Allah. Nappi tauwe sadar, astagfirullah, ayo mate ni. Oleh karenanya, de'na wedding itu, Pak, situna-tuna, de'na wedding. Marilah kita sama-sama kita Puang Allah Ta'ala. Apa yang membedakan kita? Inna akramakum indallahi atqakum. De'gaga lainna sangadinna takwata lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada setakwa, mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Ko teki mitau, teki monro. Bettuanna mitauki ri Puang Allah Ta'ala, mitauki ri goja, mitauki ri koro tu bang. Temu-temu lebih kungkan. Jadi, taddampengekka paraja sitonget-tongenna kaka tu mai mabbicara jolo ta mana makkeda. Tania makkeda amaccang ne, iya, sipetalingekki nasaba idi upa tau, rupa tau disseng maneng mua. Nek kadang-kadang kita lupa, disseng makkeda de weddikki manu, de weddikki macai, de weddikki maga. Ko napunnaki aga senna abala, napunnaki aga senna mate, tak de weddikki mako-mako. Nek ko idi na pole, wah, de disadar, de disadar. Itulah sifatnya manusia. Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Idi rupa tau onronna tassalangngi sibawa takkalupai. Ye, onronna tassalangngi sibawa takkalupangngi. Ini semua neki kadang-kadang begitulah kehidupan di dunia ini. Teman-teman lebih pun hadir, saya mendoakan semua kita, insya Allah, memuarai kita supaya ya Allah Ta'ala beri kesi kesadaran, werekki tuntunan, keberkahan lino-lino, lino ta jama-jama ta mabbarakkai, insya Allah weddingngi jadi salama ri lino nennia salama tokki ri akhirat. Nasaba makkedai ro malaikat Jibril lao ri Nabitta, "Isma syi'ta fa innaka mayyitun." Eh Rasulullah, eh Nabi, Nabiullah, tuwoko naseng tapi ingerangi, kamu akan berpisah, kamu akan mati, lo mana kita mati. Supaya kita meninggal, aga na kita nasenga-senga, deceng gellona ro. Nita simatu kuburatta, alhamdulillah, ya, masya Allah, tu gello pa sipa'na, gello pa ampe-ampe, ayo, gello. Tapi mangga tu jangan ne rek kila, ya, ro, tu lino Muhammad, ku japa sipa'na, ya, japa ampena. Coba bayangkan. Nah, makanya Nabi ta, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Gello-gellona rupa tauwe bermanfaat bagi sesamanya. Elo mana kita, Pak, madeceng, insya Allah. Oleh karenanya, sambung silaturahim, ya. saling mendoakan di antara kita. Kemudian yang terakhir, ya ko mebbuki amala sibole-bolena bettuanna, agaro. Ini na bamissengi. Ya, tapi apa ko metto kadang-kadang metu, Pak, ini keseddi sepuji-puji riale. Anu nero sitangnge ro, maggombal sitangnge. Pak, ko di pasti keto setang. Sebagaimana ada gula pasti ada semut. Begitu juga ada kebaikan, ada juga kejahatan. Iyaro imangnge, ko engka imangnge ri laleng watakaleta, massu iyaro do, anu kesana iblis e. Ya ko engka iblis e, massu teppe e, iyaro teppe e, makkoro. Makanya Nabi itu selalu berdoa, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dini." Eh Puang, wahai zat yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah dalam ketakwaan, dalam agama. Bettuanna iyaro dillo, Pak. Mudah-mudahan kita meninggal dalam husnul khatimah. Bettuanna cappuriki. Ye, deceng. Tania eja paccappureng. Insya Allah, teman-teman lebih ku hadir makkone kapang urapi rampe-rampengaki ri onrotta iye wenniwe, tadampengekka maraja, narekko engka ada tappasala, mari kita sama-sama mendoakan. Kembali kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibaca pema suratul Fatihah, rikiringan millau ri alena almarhumah Wasian. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.